starting your preview. Umsebenzi wami ke uyi-one kubetha kabuhlungu and ngizambetha kabuhlungu andifuna ubaqhatha abantu abazayobukela bazambona ke ehlala phansi nakayinqandulwa ngurefri. Abalandeli bam abahlali bebukele balindele ishow emnandi kakhulu because le fight after ndiwinile ndizodlalela i-SA title nochief wamunyayi, so ndiyacela niyazi ke nakandimnokha phansi bam ningathi ndibethe umntu obe inactive kanye betheni, because kwa before le fight nithethile that he is strong, mna ndaphela sendimdala, nizithethile ezo zinto. So ngoku xa esiwa funeka niyazi uba uwiswa kwangula Lusanda Komansi bekuthiwa uphelile. Ifight ilungiselele kakhulu le fight and kungoku ndibhelieve uba ndiyithatha le fight. Yam le fight ndayazi into ezininzi zenzeka, siyazithetha into ezininzi nabantu anuya ngaloo nto. Into yam ndigqibile mna ngondilungiselela ifight, ndigqibile ngomso ndibe nayo eringini straight to phaa eringini. Ndigqibe dala kulo kodwa ndisandulungiselela ifight sijikwe minyaka le bengahlala nje ndihlele elokishini bendibhizinesi parisha nesithinde yonke into bendiyenza. Ndibona izawuba yinto andiafektha kakhulu mna le kuba bendingomntu ohleli endlini oleleyo, bendibhizi njim. Abalandeli bam majongo usikhokho njengomntu elana uzayisusa.